Aija nibamweta Ruboroga. Rukora ki? Ruboroga. Omuri Mbarara ka ntakumanya omushaija ou barikweta Ruboroga. Kenema. Banza ogaruke hanu kacwere. Haza otakaakora enshobe, eri eiziina okaricwa bugufu riri funny. Erya Ruboroga. Reka tushabe. Webare ori Ruhanga ori murungi kandi oshemeire mwana gw'entaama. Tukusiima tukwebaza ahabw'ekyoku ky'amagara. Webare itwe nk'abanyakitara Film Stars with Mushara Productions okatwebembera omu magyenda watwebembera omu magaruka omu rurembo rwa Mbarara erizooba turi omu Agip Motel. Ija obe naitwe, ija otukwase. Webare waturetera ba members. Barinde nk'oku baija ogaruke obarinde omu magarukayo. Bahimbise eiziina ryawe ku kishemeire. Okagira oti, Ku muriza kwija mutakashabire, mbaramye eki murikuza kunshaba. Ori omu mitima yaitu, ori omu mitima y'abayembazi baitu. Tukusiime tukwebaze. Turinde kuhitsya ahu turaamarire, Iwe Yesu Kristo, Omukama waitu. Kanema. Noruga ishe noza. Ndiyo ninduga aha kanisa kushoma oburundi. Noshoma oburundi? Nogamba ki? Ndi aho. Otangira ebiro ebi mwana we. Siwe kandi nomanya niwe oshemereire kuba noija omuka. Eizooba nduga owanyu. Haza nomanya ngu naninza. Naninza okwo omu kijungu. Kwonka omu mwazyo naninyenda kukuhikaho. Kuza omuka shi? Tinkumanya nooba oriyo. Hanu hati ndiyo ninta. Hati nomanya Kenema eki twaza kukora? Nomanya obamude ebintu ebyangye mbera kutsyaho? Hati okugira ngu nze kwija owanyu, reka nkugambire ekyakyenda kundeeta. Ngambira tureebe. Jangambira ingura mwana. Kabatandika kushika nanye nkagira amatsiko. Nihoro tongambira nanye nkashika. Kenema. Nomanya ngu mbiire ndi aho nyumwazyo. Nabona omushaija agira ngu nanda kunshwera. Oija oryamahiga shi. Konka Kenema ngu eriirwe akagwa. Kanshinengi. Omushaija n'omworo. Asha eky'obworo kiine ki? Ohirwa waza kuruga aha muhega ngu omushaija n'omworo. Konka Kenema nomara kuba noganiira n'omushaija okahurira obworo bwonka nibwo burikumunuukaho. Iwe hati ogwo orikunuuka obworo abaire ari ata? Iwe. Omushaija abaire ajwaire sitayiro eriya nyowe tinkagireebaga. Abaire ari ata shi? Abaire aine esaati. Esaati ei abaire ajwaire ebaire etaine mikono. Nk'oku orikureeba burawuzi yangye egi. Empare ei abaire ajwaire, okumwe kw'empare kubaire nikuhika aha, okundi kurikuhika aha. Ati Bamuda naakushwera. Nzaho mureeba mwihe aha bigyere musye aha mutwe. Nti nyowe tinakwikiriza mwekyangaho ngyende. Mbwenu ku nandya aho eriizooba, niwe ogu yaagarukire. Ati kwonka Bamuda noomanya ngu ninkwenda. Baasi omugarukamu oti enki? Ngira nti eki n'ekikyero shuba kinyehuririize. Hanu owankahi? Noogira ngu naaruga hare naaruga Mbare. Mbare ei ndikumanya shi? Ngambira eiziina rye nimbaasa kumumanya. Aiza nibamweta Ruboroga. Rukora ki? Ruboroga. Omuri Mbarara ka ntakumanya omushaija ou barikweta Ruboroga. Kenema. Banza ogaruke hanu kacwere. Haza otakaakora enshobe, eri eiziina okaricwa bugufu riri funny. Erya Ruboroga. Iwe! Noona Kenema, kwonka mbwenu bamuta ebintu Karyaba funny kwenyini shi. Kashati, nyowe noomanya ninkira kucwa amaziina bugufu hati ku ndebyaho nyekiro naabicwa bugufu ndeeta kumangurira funny nshekire nyenka nandakutaho. Eiziina ryambeera funny hati shi obwo mwija mwahendera muta? Hati okuhendera mwihaho enamba y'esimu. Mbwenu ku mbaire ndi aho nahurira ekiteekateeko kyanyija omu mutwe. Baitu nangwa Kenema eki ka nkikuhaburemu hati niyo myaka y'okushwerwa yaahika. Nooreeba abo abashaija abaine esente tibakukira kweyoreka. Omushaija aine esente takayeyoreka we atuura ari fani omu buri kimwe ari aho ataine eki ensi emukwatiire. Mbwenu ku mbaire ndiyo nahurira ekiteekateeko kyanyija omu mutwe kiti Bamuda, ka noobaasa kureeba Ruboroga ogwo embeera ei arimu okamwanga? Ka noobaasa kushanga Ruboroga yaakozire kare? By the way. Hati ngira ekiteekateeko ky'okugira ngu nze nzeyo nze kuriima amaka. Aho naho shi? Yes. Hati ekyankyenda kundeeta owaanyu. Noomanya niiwe munywani wangye owaamara. Niinyenda oshendekyereze Kenema nze kuriima amaka. Wagira ngu n'orwakaaga? Orwamukaaga. Mani nobaasa kureeba Ruboroga namuhangura iwe. Haza okushendekyereza nkabaire ntaine nshonga. Kwonka ekizibu tinkuhamya ngu dadi nanyikiriza kuruga omuka. Naaba ntarikuza aha kanisa takwikiriza ngu ndugye omuka. Kandi hati nyowe naruga aha nkashaba taata wa Orusa ati mpa Kenema. Okaba niiwe wamushaba Orusa? Nyikiriza ninkushendekyereza kandi nyowe ninyangira gye. Hati tugyende nawe naninza akampa empare gye. Obe niiwe wamugambira? Ekyo tikiine nshonga rugayo. Kwonka Kenema abashaija nibeekaza. Nawe tihaine ekyambera funny nk'eiziina ry'ogwo mushaija. Hari wagira ngu nibamweta oha? Mwana otakaaricwa bugufu. Guma orugamba orumareyo ogye oti ruboroga.